tere tulemast kõigile Targa Tehnika podcasti saatesarja kuulajatele, et oleme jõudnud järjekordse saateni ja täna räägime natukene koostööst nii Vihuri Agri kui erinevate põllutarkvara pakkuvate ettevõtete vahel. Minu nimi on Kristjan Ruusamäe, olen Vihuri Agri tegevjuht ja olen täna palunud enda vestluskaaslaseks teise Kristjani, Kristjan Anderson oli, kui ma õieti mäletan, kes on e-agronomi müügijuht. Tere, Kristjan! Tere, Kristjan! Et kõlab nagu kuskilt kuulsast telesaatest, et see sissejuhatuse kõll. Aga lähme võibolla ka sisuliste teemade juurde, et e-agronom tuntud, ma ütleks, tänaseks peaks juba üsna tuntud põllutarkvara pakkuja, et mis on need põhilised suunad, millega e-agronom täna tegeleb? Jaa, et kõigepealt aitäh, et kutsusid, et e-agronom võibolla oled ise ka nagu kursis, ei ole pelgalt enam, eks ole tooteettevõtte. Et oleme aastatega lisanud juurde teenuse, millega me siis püüame, ütleme, erinevaid põllumajandustootjaid aidata ja toetada paremate otsuste tegemisel. Et oleme lisanud sellise tervikliku, sõltumatu, agroärilise nõustamisteenuse, kus me siis aitame siis, ütleme, ettevõtte terviklikult nõustada. See tähendab ka seda, et me ei keskendus ainult nagu agronoomilistele küsimustele, vaid ka proovime sisse tuua just sellist finantsnõu ja kõike nii-öelda eelarvestamise sellega seotud küsimusi. Ja nüüd võibolla kõige viimane ja kõige kuumem teema on meie nii-öelda loodud süsinikuprogramm, kus me siis sõna otses mõttes aitame leida võimalusi, et põllumehed saaksid oma tegevusega siis genereerida või toota süsinikukrediite, mida hiljem siis ka vabatahtlikul süsinikuturul sisuliselt rahaks konverteerida ja tekitada nii-öelda alternatiivne või lisa sissetuleku allikas. No, et teemas, et süsinikukrediit ilmselt on päris põnev teema tänapäevast siukse rohepöörde jätkusuutliku põllumajanduse vaatest. Et üks asi, mida ma kohe küsiks, et sa mainisid seda agronoomilist nõustamist, et millisel määral täna põllumees teie käest abi saab. Et ütleme, et kui ma olen nüüd selline põllumajandustootja, valin endale sellist tarkvara, mis mind võiks aidata oma tootmise juures, et ma olen ka erinevaid põllumajandusettevõtteid külastanud, seal on kasutusel väga erinevaid lahendused on ju, et kes teeb täna vihikunurga peale, pärast kirjutab kuhugi PRIA programmidesse ümber, kellel on e-agronom kasutusel, tegelikult ka John Deere'il on see My John Deere portaal ja erinevatel masinatootjatel järjest rohkem neid asju, et mis seal teie juures just siis välja tuleb või see point seal nõustamise juures on, et see nõustamise programm loodi suuresti selle eesmärgiga, sest me tegelikult nägime, et turul pole sellist, ütleme, terviklikku ja sõltumatud nõustamis teenust. Et see nõustamis, ütleme, teenus kui selline tuleb tavaliselt alati, eks ole, edasi müüa agronomide nõustajate poolt ja sellega on kaasas siis, ütleme, sealsete portfelis olevate toodete nii-öelda siis retsept või menü. Aga selle nõustamisteenuse eesmärk on ka viia siis, ütleme, see fookus sealt, ütleme, see põllu pealt või sellelt agronoomiast ka natuke nagu kaugemale, et saada aru, mis on selle ettevõtte eripärad, sest et kui võtta lihtsalt mingisugune retsept või menü ja lüüa, eks ole, igat ettevõtted selle sama menüüga, siis ei pruugi alati olla kõige parem lahendus sellele ettevõttele, sest et iga agronoomiline otsus tegelikult, mida ettevõtja teeb, on ka ju finantsotsus. Ja see tähendab seda, et tegelikult tuleks nii-öelda vaadata seda finantstausta ka seal taga ja aru saada, et kuidas üks või teine otsus, eks ole, siis täidab selle ettevõtte nii-öelda eesmärki nii lühiajalis kui ka pikases perspektiivis. Ja e-agronomi, ütleme, see programm seal või see toode seal kõrval, eks ole, millest kõik võibolla teavad täna juba, on üks väga hea moodus ja lihtne nii-öelda
tööriist, et ka siis ütleme ettevõtte andmete põhjal neid nii-öelda soovitusi ja siis ka ütleme väärtus ettepanekuid nagu teha, sellepärast et kui ettevõte saab oma nii-öelda tegevused ja noh, mis iganes andmed, eks ole e-agronomi sisse panna, siis meie nõustajad saavad ka nii-öelda nende andmete põhjal siis tekitada ütleme väärtus ettepanekuid ja siis selle põhjal nii-öelda nõu ja soovituse anda. Eks siis sealt võiks tekkida selline kuidas ma ütlen, põldude kaupa ülevaade sellest, et ja. Kus ma täna olen, palju ma olen selle põllu peale täna oma töötega tegemistega kulutanud, hinnates siis saagi potentsiaali, et kas järgmine töökäik põllul on üldse mõttekas või ei ole mõttekas, võibolla maksab midagi ära jätta, et seda nii-öelda ühest küljest finansilist kasu maksimeerida ja pärast siis noh, me juba keskkonnast rääksime, et ka võibolla keskkonnateemat nagu juurde tuua, et võibolla polegi pointi mingisugused tegevusi teha. Just, et seal ongi, see on suuresti oleme näinud, et täna, eks ole, kes seda nii-öelda nõustamisteenust ka on kasutanud, on kas osaliselt nooremad ettevõtjad, kes tahavad alles alustada, aga on üsna näljased ja tahavad neid õppetundi ja saada väga kiiresti kätte ja kas nagu noh, polegi nagu selleks mõnes mõttes nagu paremat võimalust, kui põrgatada ideesid endast targema ja väga kogenud inimesega. Ja siis teiselt poolt on juba väga edukad ja ennast tõestanud ettevõtjad, aga nende nii-öelda see näljasus peitub selles, et nad tahavad veel paremaks saada. Nad tahavad peenhäälestada oma ettevõtmist, nad tahavad optimeerida oma tootmiskulusid, et tegelikult leida veel rohkem siis võimalusi, kuidas oma kasumit nii-öelda kasvatada. Ja lisaks võibolla seal nõustamisteenus räägin seda ka, et seal on tänu sellel programmile, et ta on internetis, see annab ka võimaluse tegelikult hakata sellist nõu skaleerima onlainis. Miks mitte, et sa istudki võibolla arvuti taha, eks ole, ja sulle võibolla seal ekraani nurgast vaatab otsa nii-öelda virtuaalne agronom, kes annab sulle siis ettevõtte andmete põhjal informatsiooni ja tagasisidet. See on selles mõttes väga äge suund, ütleme selle kogu digitaliseerimise vaatevinklist, et põllumajandus teame on ju üsna traditsiooniline ala ja sama katsetused, mis sa mainisid või õppetunnid, et igal põllumajandustootjal on sisuliselt katsetamiseks aega üks aasta on ju ja see mõju näed sa saagis on ju ja siis sa neid muudatusi saad teha järgmise aasta jooksul, et need ei ole päris väga kiired. Ja see tõttu on see nõu väga oluline, et sa saaksid seda õigel ajal, õigel hetkel ja täpselt sellist, mis sinu ettevõttel sobib, et selles mõttes väga äge, et selline teekond on teie poolt ette võetud. Siis rääkisid ka süsiniku krediidist, et võibolla räägime selle ka lahti, et kuidas see võiks nii-öelda põllumehe jaoks toimida. Sest et igasugust rohe pöörde juttu ja seda räägitakse meedias üha rohkem, viimaste uudiste valgustes võibolla mitte nii palju enam, aga kindlasti me sellest ei pääse. Jaa, et see süsiniku teema on väga aktuaalne ja ma olen üsna veendunud täna, et see süsinik on täna juba ja saab olema ka nagu väga oluliseks nagu mõõdupuuks, kuidas me ühe ettevõttega siis noh, põllumajandustootmises või ka eks ole mujal tootmises, et kuidas me ühe ettevõtte käekäiku ja ütleme siis mõju avaldub ja mõõdame. Põllumeeste puhul ma jätaks selle, prooviks selle üsna lihtsaks jätta sellepärast, et seal on neid liikuvaid osaks hästi palju ja ma olen ise seda asja omal käel ka nagu uurinud ja proovinud aru saada ja ikka tuleb uusi küsimusi, aga sisuliselt on see, et on olemas vabatahtlik süsinikuturg, kus liiguvad erinevad nii-öelda süsinikukrediidid, kas siis looduspõhised või ütleme siis emissioone vältivad krediidid ja erinevad korporatsioonid on täna valmis neid krediite ostma selleks, et oma siis keskkonna mõju korvata. Ja see on ka nüüd jõudnud põllumajandusse ka, seal on erinevad punktid, miks see sinna jõudnud on, üks nendest on kindlasti see, et see on globaalne tööstus, see on skaleeritav
Iga-aastaselt me oleme suutelised nii-öelda neid süsinikustsükleid looma oma nii-öelda siis kultuuride kasvatamisega, mis tõttu see efekt või mõju on üsna nagu kohene ja kiire. Ja teiselt poolt on see, et meil täna on tehnoloogia olemas, me ei pea mingisuguseid suuri lisainvesteeringuid tegema selleks, et ütleme neid praktikaid või siis soovitusi nagu ellu viia. Ja sisuliselt see toimibki niimoodi, et ettevõttele tehakse täna siis mõõtmine, mida tema tegevus täna, eks ole, siis ühel poolt emiteerib põldude tegevuse raames ja mida siis nii-öelda kultuuride kasvatamisega, mida nad on suutelised siduma. Ja siis kõrvale tehakse jällegi ettepanek, et mida saaks teistmoodi teha, et ühel poolt võib-olla vähendada emissioone, mis tuleb kütuse kasutusest ja ütleme lämmastikväetise kasutusest ja teiselt poolt siis ka kuidas saaks seda nii-öelda süsiniku sidumist veel tõsta ja kõik need muutused ongi konverteeritavad siis krediitideks ja need krediitid on siis hiljem müüdavad vabatahtlikul süsiniku turul. Ehk siis sisuliselt lihtsalt kokkuvõtta, et tavaline tootjale või põllumajandusettevõttele tehakse audit, vaataks üle ja. Kõik need tegevused. Audit võib-olla on selline sõna, mis on negatiivse vallatooniga teine kord, aga tegelikult... Tundub nagu mingi hull asi, eks ole? Ülevaade, analüüs, kuidas me iganes seda nimetame, et tegelikult vaadatakse üle kõik tegevused, millega ettevõtte siis tegeleb ja selle jalajälik on ju keskkonna jalajälik ja teiselt poolt siis, kuidas ettevõtte seda nii-öelda plusspoole peale tagasi toob ja kui see ületab siis loodav süsiniku kogus ja seal on ületab seda, mis ettevõtte ise kasutab siis seda üles, kui võimalik ära müüa. Ja, no seal on põhimõtteliselt seda ülejäägi nii-öelda tekitamiseks on vaja seda skoopi natuke laiemalt vaadata, aga süsiniku projekt pigem ütleme täna siis keskendub sellele, et kui on ütleme see lähtejoon business as usual nii-öelda, et mida siis ettevõtte oma tegevusega täna teeb ja süsiniku projekti eesmärk on siis tekitada seda nagu kapitali ütleme sissevoolu, et tuua positiivseid muutusi, mis muidu ei toimuks. Ütleme väga lihtsalt näiteks ütleme vahekultuuride kasvatamine. Et muidu neid ei kasvatataks, aga ütleme süsiniku krediidi näol on see ettevõttele ütleme siis ökonoomiliselt või majanduslikult mõistlik ja ta hakkab neid kasvatama ja siis selle nii-öelda ütleme vahekultuuride kasvatamisega tekib siis lisasidumine ja lisavõimekus siduda. Ja sellest nii-öelda tekib see erinevus võrreldes siis ütleme selle tavaolukorraga või selle business as usualiga ja see erinevus ongi siis täna nii-öelda see kvoot, mida oleks siis sisuliselt krediidine ole võimalik müüa. Okei, päris palju põnevat juttu. Ma arvan, et siin kohal teeme ühe väikese pausi, oleme hetke pärast tagasi ja siis vaatame, mis teemad meil veel varuks on. Tere tulemast tagasi, head kuulajad, kuulema Vihuri Agri Targatehnika podcasti. Täna on teile infot edastamas kaks Kristjanit, Kristjan Vihuriagrist ja Kristjan E-agronomist ja enne pausile minekut rääkisime süsiniku krediidist ja E-agronomi tegemistest. Nüüd, kui me edasi lähme, siis võib-olla järgmise teemana ma räägiks natukene sellest, et kuhu John Deere on läinud ja kuidas me siis saame võib-olla tulevikus E-agronomiga oma tegevusi ühildada. Et teatavasti on John Deere samamoodi teinud oma aastate jooksul erinevaid telematika lahendusi, mille poolest John Deere on väga tuntud ja neil on ka olemas portaal myjohndeere.com, kus on erinevad põllul tehtavad tegevused kajastatavad, samamoodi nagu võib-olla isegi mõned asjad e-agronomiga kattuvad, nagu me siin alguses ütlesime. Aga tegelikult John Deere kui masinatootja vaatab täna seda võib-olla rohkem masina poole pealt, et millised tööd saavad tehtud, et kas need kõik saaks sellelt põllu pealt dokumenteeritud. Et kuidas täna e-agronoomis on, et kas ma saan aru, et teil on see tööde logimine ja põlluraamat seal olemas, kas täna on seal võimalik masinatest mingit infot otse saada? Ja kuidas me seda edaspidi võiksime näha, et ma tean, et me oleme
erinevaid konsultatsioone pidanud, et võiks selle ühenduse luua. Ja see on tänasel päeval on see nii kaugel, et eeltöö selleks on tehtud ja vaikselt juba nii-öelda meie tootejuhid töötavad esimeste prototüüpide kallal ka. Et ma ise sain eile piiluda sinna sisse natukene, see nägi väga äge välja. Selles mõttes, et see telemaatika teema on meie kasutajate siis tagasiside ja sõnul olnud midagi, mida nad soovivad juba mõnda aega. Et mul on selle üle nagu hea meel, et me nüüd lõpuks liigume sinna. Sellepärast, et see annab ütleme väga suure tüki sellest puslest jälle meie tootele juurde, sest lõput lõpuks see annab võimaluse siis tootjatel oma igapäevast haldust teha ühest kohast, mida tegelikult ju iga tootja täna ka väga sooviks ja loodab, et tal ei peaks olema hästi palju erinevaid mitmeid ütleme tarkvarasid, et oma igapäevast haldust teostada ja sinna lisaks kõrval eks ole mingisugune hunnike Exceleid veel, mis on nende enda ütleme ära nägemise järgi tehtud ja nii edasi. Et täna meil on nii kaugel, et me lükkame selle asja arendusse. Et esimesed arengusuunad on just need kõige baasvajadused, ütleme live'is siis oma masinapargi halduse nägemine, ehk siis kus mingi masin hetkel liigub, mis suunas ta liigub, kus ta eks ole liigub ja mis ta parasjagu teeb seal, kus ta on, ehk siis need nii-öelda ka sõidusuunad ja sellised. Töökäsud, need on veel võib-olla esialgu liiga vara, aga põhiasjad on algusest peab alustama, et ma olen suga nõus, et see sama, mis sa ütlesid, et hallata kõiki oma asju ühest kohast, et need tööriistu on erinevaid ja see masinate osa on päris suurut üksest puslest, et kui täna on seal e-agronomis need masinad küll olemas, aga seal reaalselt, ütleme siis, põllult tulevat infot ju ei tule peale, et see on logid selle töö sealt täpist, ma saan aru. Ja. Ja siis masinate pealt loetavat infot ei ole. Ma usun, et tulevikus saab see niimoodi olema, et saate masinate pealt info kätte, palju läks kütust, palju oli aeg, palju olid mingid sisendid. Ja just, et see masinates tulenev info on muutumas, eks ta tegelikult ole oluline olnud juba mõnda aega, mida tegelikult suuremaks su tootmine läheb, suurema siis kaaluga hakkavad väikesed liigutused olema sellepärast, et sa korrutad selle liigutuse sisuliselt terve oma masinapargi üksustega läbi. Ja need, mis võib-olla tunduvad esialgu, eks ole marginaalsed muutused, kui läbi korrutada, siis võivad juba olla vägagi suured muutused ja vägagi suured kokkuhoiud, kui me räägime siin, ütleme, kütusekasutusest, materjalikasutusest ja ka lisaks, ütleme, see logistika kõik selle ümber, et mida suurem sul on tootmine, seda suurema kaaluga need otsused on. Ma nüüd ei taha siit, eks ole, jätta välja kõlada nagu seda, et see oleks just kui oluline teema ainult hästi suurtele tootjatele, et pigem mitte, et neid väärtuseid on ka keskmise ja väikese nii-öelda siis suurusega tootjatele just seetõttu, et lõput lõpuks see haldus muutub läbipaistvamaks, arusaadavamaks ja need otsused tulenevad siis tuginedes nendele andmetele. No jah, see kõlab selles mõttes keerulisena, vaata, kui seda hakkate alguses juurutama, et ma pean kuskilt mingit andmet tegema, tõmbama, et täna nii palju kui meie klientide seas on e-agronomi kasutajad, siis vähemalt seda interaktsiooni me täna teeme, et võtame e-agronomist põllud, paneme need John Deere portaali, masinatega saab seal siis põllul tööd ära tehtud õigetes kohtades ja nüüd see tagasi liikumine ongi see koht, mis on vaja ära lahendada. Ja nagu sa mainisid, et mitte ainult suured ettevõtted, vaid ka tegelikult väiksemad ettevõtted, näiteks nende kohtade pealt, et kus palju me teeme töötunde, palju me reaalselt teeme tööd sellest ajast, mille traktor käib, just. Seda
seda on või neid andmeid me täna juba näeme ja neid soovitusi ka kliendile anname, et John Deere'il on seal väga ägedad lahendused, näiteks sama kombaini koristuse juures mõõta, et kui palju kombain seisab näiteks täispunkriga, saame seal selliseid soovitusi anda, aga nüüd kui need andmed hakkaks edaspidi jooksma ka siis ütleme enam-vähem reaalajas põllutarkvarasse, kus on ka finantspool olemas, kus on olemas ka need tehtud kulutused, siis sisuliselt hakkab tekkima selline programm, mida mina olen, millest mina olen unistanud juba viimased 10 aastat, et oleks üks koht, kust vaadata igal ajahetkel suvalise põllukohta, palju mul on seal kulutusi tehtud ja mis on see minu kasum eurodes, potentsiaalne kasum ja. Eurodes selle põllukohta, et see on see, mida probleem või murekoht, mida ilmselt üritame siin kõik koos lahendada. Jah, et ongi, et nagu sa ütlesid, et praegu just kui see liigub, eks ole ühes suunas, et põllu kaardid ja need saab e-agronomist viia My John Deere, siis meie nii-öelda esimese arendussuuna lahendamisel on seda suunda ka siis teistpidi pöörata, et My John Deere'ist siis ütleme paiknevi infoga või andmed liigutada ka siis e-agronomi. Et ja see ongi see, ma arvan, mida nagu toote ettevõtted peaksidki lahendama, et neid andmeid eks ole on palju ja toote ettevõtted peaksid siis pakkuma neid lahendusi, kuidas neid andmeid siis esitleda ja kuidas siis teha see ütleme lõppkasutajale piisavalt arusaadavaks ja lihtsaks, et ta oskaks siis nii-öelda nende andmete esitluse näol neid otsuseid vastu võtta ja järeldusi teha. See on hea point, mis sa ütlesid, et tegelikult seda oma andmete kogumine, ma ei tea, kuidas on e-agronomi kogemused selle nõustamise poole pealt, aga ütleme, masinate poole pealt on see tegelikult tunneme ise ka, et see on tegelikult väga tugev nõudlus selle järgi, et anda neid soovitusi, et mis ma nüüd siis või mis see kasutaja põllumees peaks tegema, ja. Et ma ei tea, mul on kütuse kulu liiga kõrge, mingisugust sisendit läks liiga palju võrreldes, ma kasutan masinat ebaefektiivselt võrreldes teiste sama masina omanikega või sama suuruse ettevõtetega, et seda nõu ja võrdlusbaasi luua, et selleks peab olema neid kliente neid kasutamas. Ja see nõustamise osa on päris oluline, et meie üritame seda omalt poolt masinatega teha, ilmselt e-agronom teeb seda ka siis tulevikus või juba täna teeb nii-öelda põllu poole pealt, et eks see koostöö kohti siin võikski nagu tulevikus olla, et need nõu ja jõud ühendada, et põllumõttes tootjatele oleks ühest kohast kätte saada. Jah, nõus. Selles plaanis ma ise täna nagu tajun just seda ka, et tootjate ootused hakkavad vaikselt sinna poole liikuma ka. Et selles mõttes, et nad hakkavad järjest rohkem, eks ole, oma siis vahendites tarkvarade peale panustama ja nende ootused vaikselt liiguvad ka selle poole, et see tarkvara hakkaks siis neile lisaks andmesisestusele ja haldusele tegelikult ka andma mingisugust tagasid, et nende nii-öelda andmete põhjal. Sest et kui võtta tarkvara ja sa siis sisestad näiteks sinna andmeid, ütleme, 5, 10 või rohkem aastate jagu, siis tegelikult sealt targa, ütleme siis masinõppe või tarkvara nagu abil oleks võimalik joonistada välja mingid teatud mustreid ja selle abil siis ka hakata nii-öelda täpsustama või leidma mingisuguseid, ütleme siis tendentse või puudujääke või mis iganes nii-öelda. Et see on, ma usun, nagu see on nagu väga oluline koht nagu kuhu edasi liikuda ja just nagu automatiseerida seda taustatööd, et kui me räägime, eks ole hooajast, siis tootjal ei ole tegelikult väga palju aega arvutaga istuda ja neid andmeid sisse oluliselt toksida. Olulisi otsusid teha. Just, et need andmed oleksidki, nagu sa enne ütlesid ka, et need andmed oleksid reaalajas tegelikult kogu aeg kätte saadavad, sest mõelda vaid, kui sa tegelikult teed hooaja ära, eks ole,
ja siis sa hakkad kokku panema raamatupidamisest ja oma põlluraamatust kõiki neid materjale, mida sa hooajal kasutasid ja see kokkupanek võtab seal äkki kuid aega ja siis sa alles ütleme detsembris saad vaadata või noh, mis iganes on ja et saad vaadata, et aha, mul kulus nii palju sinna või mul kulus nii palju tänna, eks ole. Et kui sul on tegelikult laivis ülevaade olemas, siis see otsustus, ütleme, see kriitilisus muutub palju nagu kiiremaks. Ja sama live otsused on selles mõttes väga olulised, et kui me vaatame näiteks tänaseid hinnatõuse või sisendhindade tõusmist, et siis et sa saaksid teha otsused, kui palju ma peaks ära tellima juba tänasel näiteks mingi koguse väetist järgmiseks aastaks, et täna on see nii-öelda õige hetk. Ja. Seda teha on ju või siis müüma oma saaki on ju, et need turuliikumistega nagu võimalikult või turuliikumis jälgides teha võimalikult õige otsus õigel hetkel, et eks see on see keeruline koht, mida need tarkvara lahendused aitavad ära lahendada. Ja, et sinna ma tahtsingi tegelikult jõuda ja et sa juba puudutasid seda, et noh, et kui me vaatame, eks ole, mida meil sisendid hinnad täna teevad, et siis see optimeerimine, see peenhäälestamine, oma tegevuse võimalik tõhustamine on nii olulised teemad, et noh, muidugi siin peab ikka, ma tunnen, et seda peab alati nagu kahel poolt vaatama, eks ole, et me täna hästi palju räägime küll sellest sisendite hindade tõusust on ju, aga väga vähe räägime ka sellest, et noh, viljainad on tõusnud, et see nagu päris ühepoolne ei ole, aga see selleks, see point on seal ikkagi see, et kui me tahame, ütleme siis häida otsuseid teha ja oma tootmist nii-öelda edukalt juhtida, siis tõhustumise nii-öelda printsiibid on ütleme noh, kui vanasti see oli nagu võib-olla selline, et oh, liigume sinna poole, siis tegelikult tänas on minu arust just kui nagu isenesest mõistetav, et me peaksimegi niimoodi pigem seda vaatama. Pigem juba hädavajalik otsus, et kui sa sellest rongist nagu maha jääd, et siis pärast sinna ree peale on päris keeruline saada. Et, just. Et võib-olla siin kohal ongi paslik teha või sõike reklaamiminutid, kui nii võib öelda, et me oleme omalt poolt John Deere masinate kasutajaid igal aastal julgustanud oma masinatel kasutama neid masinaid või tähendab kasutama neid telemaatika seadmeid, mis seda andmeid koguvad isegi kui sellega täna ei ole midagi teha või kasutaja ei oska täna nende andmetega midagi teha, et vähemalt need eelnevate aastate andmed on olemas, mille põhjal siis saab tulevikus teha paremaid analüüse. Et soovitan kõigil, kellel täna veel ei ole oma masinapargil neid modemeid peal uutel masinatel, muidugi on need juba tehasest tarnituna peal, aga on ka mingi ports vanemapõlguna masinaid, kuhu saab need järel paigaldada, et vaadata see pool üle ja need masinad, mis põllul kriitilisi töid teevad, väetamisi, taimekaitsetöid või mingid muid asju, külvi, koristust, et nendel masinatel oleks telemaatika seadmed peal ja aktiveeritud ja täna no, mis John Deere puutab siis või järelpaigaldusena, siis on see kulu ainult modemi hind, et John Deere portaal on täna tasuta, et seal saab need asjad ilusti dokumenteerida ja kui tulevikus lisandub sinna ka mõned e-agronomi võimalused näiteks, siis saab sealt seda analüüsi jaoks andmeid oluliselt rohkem kätte, mis annab sellele rohkem väärtust, nii et ma arvan, et see on see koht, kus julgustaks kõiki oma masinaparki siis ühendama võrku, et ma arvan, et see on tuleviku mõistes üsna oluline. Jah, nõus. Aga mõned teemad võib-olla veel, kui reklaamiminutiteks juba läks, siis ma tean, et võib-olla siia saate lõppu osas räägid sellest ka, et e-agronomil on käimas ju teist aastat mullapükside kampaania, et aprillikuu on värskelt alanud ja seal maatate ka sellel aastal üksi maha, ma saan aru. Jah, et saime jälle ligi 300 siis 100% puuvillast aluspüksi.
et me jaotame, need see 300 ei ole mõeldud, eks ole terve pelgalt Eestile, vaid me saadame ka, jagame selle ilusasti kolmeks, saadame Läti ja Poola ka, kus meil aktiivsed turud hetkel on ja seal see põllumehed saavad neid siis matta. Et mulla püksid 2022 on juba alustanud, registreerimine on avatud, me oleme saatnud välja nii-öelda siis loosungid ja kõlksud erinevatesse kanalitesse nii Facebookis, e-agronomi Facebookis, e-agronomi kodulehel kui ka uudiskirjades ja noh, nüüd ka siin Targa Tehnika Kodu podcastis, et see on selline lõbus viis sisuliselt mõõta oma siis mulla bioaktiivsust. Et sa võtad need puuviljased aluspüksid, noh muidugi enne sa kaalud nad ära ja siis nad matad nad sinna kuskile 15-20 sentimeetri sügavusele ja siis see eesmärk on jätta nad sinna vähemalt 12 nädalaks. Et hiljemalt aprilli lõpuks me soovime Eestis vähemalt need mulla püksid siis põllule ära matta ja siis ütleme seal vahetult võibolla enne koristust või sinna kanti, sinna juuli keskele kuskile, siis võtta nad sealt välja ja kuivatada ära, pühkida suurem muld maha ja siis kaaluda uuesti üle ja siis võrrelda neid tulemusi. Et kuna nad on 100% puuvillased, siis mida aktiivsem ja ütleme siis bioelustiku mõistes rikkalikum muld, siis seda vähem peaks seda puuvilla seal lõpuks alles olema, et ideaalis tegelikult jääks sul ainult see kumm sinna kuskile noh, nii-öelda alles. See on selles mõttes väga äge viis, kuidas tõmmata natuke ka suuremat tähelepanu sellele süsiniku teemale põllumajandusele üldiselt, et muld on kõige tähtsam tootmissisend põllumehe jaoks, et selle kvaliteet, et selle süsiniku sisaldus, mis mõjutab otseselt meie keskkonda, nii et ma arvan, et see on väga äge algatus ja eks neid tulemusi eelmise aasta põhjal ju nägime, mul on, et sellel aastal on see huvi natuke suurem, et võrrelda enda põllumehed saavad võrrelda enda mulla kvaliteeti erinevates Eesti paigus ja teiste tootjatega ka, nii et ma arvan, et väga, väga vinge algatus. Aga mis me siia saate lõpuosasse veel võiksime öelda või kuidas me kokku võtaksime selle tänase vestluse, et vestlesime siin rohekrediidist või süsinikukrediidist põllude arkvarast ja üldistel teemadel, et võibolla mõned konkreetsemad soovitused, et kust alustada võiks, kui selle vastu on nagu huvi. No jah, selles mõttes kui mõelda süsiniku krediidi peale, siis noh, igal ettevõttel on omad potentsiaalid ja võimalused seal, et selleks, et aru saada, mis see sinu potentsiaal või võimalus on, siis tegelikult tulekski meiega nagu ühendust võtta. Me saame nagu tutvustada nii laiemalt kui kitsamalt, mis endast nagu kujutab ja siis sealt edasi minnagi juba siis ütleme nii-öelda auditi protsessi. Et süsniku projektist võibolla noh, peab aru saama nagu seda, et see raha seal sellest võiks mõelda või see sisse tulek sellest võiks mõelda just kui nagu kirsi seal tordi otsas, sest tegelikult lõpuks on see ikkagi investeering sinu mulda ja kui neid nii-öelda investeeringuid pikaajaliselt eks ole jätkata, siis see kasu või ütleme tuntav kasu tulebki tagasi just ütleme potentsiaalselt enam saagi näol, mullad on vastupidavamad ekstreemsetele oludele, noh näiteks põud või siis ütleme tugevad vihmasajud, et parkida see muld ikkagi nagu sinna kinni, et see nii-öelda kuidagi ära ei kanduks, ei uhuks. Ja samamoodi ka toitained, et need kõik toitained võimalikult, eks ole, suure hulgaga hoida seal kinni ja tagada neile see olemasolu siis, kui sa sinna rahakultuuri peale paned ja tahad nii-öelda seda saaki võtta siis järgneval hooajal. Et taim saaks kätte kõik õigel ajal, õigel hetkel, õiges kohas. Just, kuldsed sõnad. Põllumajanduse põhitead käivad. Ja noh, muidugi ongi noh, selle nagu süsiniku projekti ka, et ma isiklikult nagu näen seda, et noh, need praktikad, mida seal soovitatakse, et need on tegelikult praktikad, mida võiks teha nii kui nii, et
et noh, kui me nagu pelgalt jääme lihtsalt ainult selle taha, et ma ei tea, noh, see süsiniku krediit, et seal noh, tulebki see nagu see kohe välja öelda, et see ei ole viis kiireks rikastumiseks. See ei ole nagu selle point, et see on puhtalt lisainstrument, millega mitmekesistada nii-öelda oma, ütleme siis ka sissetulekut või sissetulekuallikat ja teiselt poolt ka siis mõelda süstemaatiliselt ja teha koostööd nende inimestega, kes uurivad seda ala ja suudavad nii-öelda siis toetada sellist üleminekut jätkusuutlikumale nii-öelda tootmisele. Et luua nii-öelda uus vaatenurk sellele nii-öelda ja tõmmata tähelepanu sellel põhilisel tootmissisendile, milleks on muld on ju. Just. Ja seda mulla kvaliteeti nagu parandada. Okei, aga omalt poolt lisan siia saate lõppu mõned soovitused hooaja eel. Hooaeg on kohe algamas. Et kõik, kes täna on oma plaane tegemas põllule minekuks, soovitan ühendust võtta meie tugiteenuste spetsialistiga Andres Jassikuga, et vaadata üle, kas kõik põllud seal teeagronoomist on ikka traktorites üle kantud ja kas need on andmed on õiged, kas kõik see seadistuste pool on tehtud, kas kõik tarkvarad töötavad monitorides, et põllule minek oleks võimalikult valutu, sest et kohe kui päike kõrgemalt hakkab käima, see tempo läheb väga kiirelt peale, nii et täna on veel viimaseid hetki aega seda ettevalmistust teha. Aga aitäh sulle, Kristjan, et leidsid aega meie saatesse tulla. Ma usun, et oli väga informatiivne vestlus ja eks kui meil on rääkida juba konkreetsematest asjadest, siis võib-olla saame uue saate salvestada tulevikus. Jaa, aitäh sulle ka, Kristjan, ja hea meelega tulen uuesti rääkima, kui on mõningad teemad rohkem ja kaugemal arenenud. Just. Aga mina tänan ja rõõmsate jälle nägemisteni või kuulmisteni. Aitäh! Aitäh!